I sira ko'alia ho Jesus, maibé sira la konsege identifika katak Jesus. Sira hakfodak. Irmãos, Jesus nia aprezenta an ba povu, ba dixípulu sira. Tanba Jesus hakarak enkoraja dixípulu sira hodi dehan: Ha'u sei iha ne'e. Ha'u sei hamutuk ho imi. Imi keta ta'uk. Jesus mós aprezenta an ba apóstolu sira. Jesus aprezenta an ba dala rua, tempu ne'ebé primeiru, Tomé la hamutuk ho sira. Maibé tempu ne'ebé segundu, Tomé hamutuk ho sira. I dixípulu sira ne'ebé ke triste, agora sira haree Jesus. I wainhira sira haree Jesus, imajina to'ok igreja. Dixípulu sira triste, sira komesa hanoin katak ema ne'ebé baku Jesus. Sira komesa hanoin katak wainhira ema hedi Jesus. Sira komesa hanoin wainhira José de Arimateia kaer Jesus nia mate-isin hanesan falun ho hena ruma, i depois lori ba rate. Sira hanoin ida-ne'e. Maibé depois, sira haree Jesus iha sira-nia oin. To'o Bíblia dehan maka Tomé ko'alia hanesan ne'e: Ne'e Jesus duni. Se Jesus bolu ha'u para ha'u bele kona Ita-Boot nia liman ne'ebé ha'u hakarak haree kanek sira-ne'e. I Jesus dehan: Tomé, mai lai. Tanba sira hotu hakfodak ho impaktu ida-ne'e. Sira hotu hakfodak ho moris hi'as ida-ne'e. Tanba nunka akontese. Dixípulu sira agora komesa konta ba malu: Jesus iha ona, Jesus iha ona, Jesus iha ona. Dixípulu sira, sira-nia fiar sai metin liután, sai forte liután. I sira agora komesa ko'alia ba malu, maibé Jesus hanoin ida-ne'e la sufisiente. Ha'u presiza hatudu an ba ema 5000. Jesus aprezenta an ba ema 5000. Wainhira sira halibur iha ne'ebá, ema barak loos. Derrepente Jesus tama. Irmãos, ha'u imajina katak wainhira Jesus tama, ema mais ou menos, ema 5000 hanesan ne'e, sira haree ba Jesus. Wainhira sira haree ba Jesus, sira hotu komesa hakilar, fó glória, aleluia, nia moris hi'as ona, glória ba Na'i, Hosana, Hosana, sira kontente loos, tanba sira haree sira-nia Salvadór, tanba sira haree Maromak nia Oan iha ona iha sira-nia leten. Sira hotu haksolok tebetebes. Sira hotu kontente loos. Sira-nia triste, sira-nia matan-been, sira-nia kecewa nakfila ba haksolok, ba kontente, ba adorasaun. Entaun, ha'u konvida igreja hodi ita bele foti ita-nia liman aas hanesan ne'e, no dehan glória ba Na'i Jesus, moris hi'as ona. Aleluias. Aleluias. Sira hotu haksolok tebetebes. Sira hotu kontente loos. Maibé, irmaun sira, wainhira espíritu mate ataka, afeta ita-nia psikolójiku. Nu'udar ema ita sente triste. Iha Marcos kapítulu 16, versíkulu 10, Bíblia dehan: Uluk dixípulu sira, sira triste tebetebes, tanba sira hatene katak Jesus, ou sira hanoin katak Jesus la iha ona. Sentimentu ida-ne'e afeta sira-nia psikolójiku, afeta sira-nia espíritu, sira-nia klamar, afeta sira-nia moris. Wainhira sira haree katak Jesus la iha ona, sira hanesan halai, Pastór Daniel. Sira halai. Sira buka fatin ketak. Tanba sira sente katak Jesus la iha ona. I agora ita atu halo saida? Tanba sira hanoin, agora ema sei goza ita. Agora ema sei hamnasa ita. Agora ema sei tun ita, sei hatún ita. Pasti ema sei kaer ita karik.